Haimena je tingchua ma i, i Awang Riamme ne namai kepeikeu zie 12 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Indian Meteorological Department, IMD me ne North East State ge wang dai rabe hechai kakge tingrui nchi sang ze rui rabe benai tingkai gui nchi sang ze gui rabe, zaine natri cyclone wang rabe state ramme chuna lia gai dai ze lamui de lei. IMD me ne lia gaibe chai sui ze wang dai rabe zie 14 kepeikeu tingkum 2023 mai dezaine Nagaland, Manipur East, Arunachal Pradesh zai South Assam ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze du kacheu de lei. Zai kedeirei ge mâ chi kakameume scientistme ne tettibe zie 6 kepeikeu tingkum 2023 mai ge Bangladesh taige bambe sungkling South East Bay of Bengal ge miduanggabe natri cyclone Mocha kacheube wang rabe lam ge ze peupat kai zai lia gai de lei. Zaine ai natri cyclone Mocha ze wang dai rabe hechai kakge wang dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine South East Bay of Bengal ge natri cyclone Mocha wangbe gene North East State ge Assam, Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Manipur zai Tripura State ge du South East Bay of Bengal ge natri cyclone Mocha wangbe gene deitau duibe la lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne India kedei ge Modi government pungchube gene chuna riâ chang ze US kedei ge mbei gaime rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne wang dai rabe ncheukeu zie 21 gene 24 tingkum 2023 mai dezaine US kedei ge mbei tat gu lei ze kacheu de lei. Zai chige US gu President Joe Biden White House ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze ngau hedau ze nguampau ze sam ze misongga hekikeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai keu ge du Australia, Japan zai Papua New Guinea kacheube bam ge du mbei tat gu lei ze kacheu de lei. Zai chige US President Joe Biden ze du ngau hedau gu lei ze sa lei. Zaine kepeikeu hezie 19 gene ncheukeu hezie 22 lungge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi nai US gu President Joe Biden lo medai ngau hedau gu lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai keu ncheukeu hezie 19 gene 21 tingkum 2023 lungge kahamiki ge tebeitew gai rabe ze Japan kedei Hiroshima kacheube bam ge G7 Summit meeting bam ra hangge tat gu lei ze acheu. Zaine Papua New Guinea kacheube bam ge Pacific Island Leader Summit meeting bam ra hangge tat gu lei ze kacheu. Zaine Australia kedei ge Quad Leader Summit meeting bam rabe ge du tat gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ai country medai ge meeting bam ra hangge pebam bam chum ge tebeitewbe ge US gu President Joe Biden ne lei ze wang gai gu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Nagaland Rising People Partyme bau zene chuna pung ze bambepeu Chief Minister N Biren Singh ze petâ bam gene sau lu ze tat rabe benai state ge President rule kai ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Rising People Party, RPPme ne chuna pung ze bambepeu Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze petâ bam gene sau lu ze tat ra hangge kie ze demand tewbe za state ge hezat kena kakge pesie hingde tewpang gu ze kakleube patbeibe ziegene lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei ge government gu pesie hingde zai rezie leine ze military sipaime ne sut ze rezie teinibe chângge chuna keleu desang ze la de lei. Myanmar kedei ge nzenai kepeikeu zie 11 tingkum 2023 bamai ge Nyuanpin Tarklo, Tantapin Township benai Bago Township kacheube bam ge government tei ze bamme zai rezie tei ze bamme Myanmar junta military sipaime bau zene anui gumme civilianme je hemi ne ruchat de lei ze kacheu lei. Zai chige Myanmar government junta military sipaime ne civilian anui gumme je hemi ne ruchatbe ze pelane mina hang 18me je ruchat de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge mina hang sename za henapoine lei ze acheu, zaine pa nsak za kechîngme lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge local menai tribal hezatme kakge kakleube patbe lam ge local ngkime ne publicme ramme gu zai tribalme ramme gu gari hemi ne tuabe ge ka'nchibe leisi Holy Bible za dei nsia ma lei, ru nsia ma lei ze kacheu de lei. Aigene Hera gu hingdie za nai la tew dau lak lei zai Hera gu hingdie za sa nsia dau lak lei kacheube ze teilia nchi chiak kai de lei. Gari hemi ne ru kam ni ze Holy Bible ka'nchibe leisi za ru nsia ma lei kacheube chuna nangnui haimena ne du ngau ze lamui de lei. Zaine Finland kedei gu Prime Minister pung ze bambe pui Sanna Marin ne chuna Finland kedei ge pe gu rezie benai power gadibe ziegene zai pa ne Prime Minister tabang pung ze bambe gene sau lu ze tat ra hangge chang dibe ziegene pe napeu ze kelak tew ta ra hangge divorce leisi ge ze barau raukeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Finland kedei gu Prime Minister pung ze bambe pui Sanna Marin ne sa ze pe napeu benai kelak tew ta di ze bam leu du penai a best friend penai kang i sangbe chang ze la rei lei ze kacheu lei. Zai Sanna Marin benai pe napeu ne kelak tew ta ra hangge divorce leisi ge ze barau raukeu nsam gai de lei ze kacheu lei. Hesui nzu lu ze. Zaine penai ne kelak tew gaibe ze tingkum kum 19 kelak tew gai de lei ze Marin ne pe gu Instagram story ge raw gai de lei. Zai Sanna Marin benai pe napeu na mpuimi napoine tingkum kum 5 kau la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Sanna Marin ne sa ze kelak ze tew ta di ze bam leu du kelak puipeu chang gum ze bam gu lei ze sa lei. Zaine Finland kedei ge tat tibe keram keu ge election bambe gene Prime Minister pung ze bambe pui Sanna Marin kiangna Social Democrat za ngkeu di de lei pe bam, bam chum mbiapime. Zaine Finland kedei ge Member Parliament haina bambe ge chuna hulang ze ngamwangme bau ze National Coalition lei ze kacheu lei. National Coalitionme bau zene ngamwangbe election bambe ge pe bam 48 ngamwang de lei ze acheu. Zaine pakenap ge Immigration Finns Partyme bau zene pe bam 46 ngamwang zaine Sanna Marin kiangna Social Democratme bau zene seat 43 ngamwang ze Marin kiangna za chuna pakechumbe ge ngkeu di de lei ze kacheu lei. Zaine chuna Finland kedei ge government kachibe Finland kedei gu ze National Coalition railangbe ge ngamwangme bau benai pakenap ge ngamwangme bau Finns Partyme ne pungchu dai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Sanna Marin ne ai Finland kedei gu Prime Minister tew gaibe ze tat tibe tingkum kum 2019 gene henai kum tingkum kum 2023 kechangbe tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei ge Finland kedei gu Prime Minister Sanna Marin zene hena lang lei ze sa lei. Pe tingkum ze kum 37 runne rei lei ze sa lei. Zaine Pakistan kedeime ne nîm lu ze kebangki ge bang ze bamme Indiaram Gujarat gene mina hang haina hekatewme ze namai kepeikeu hezie 12 tingkum 2023 rimai ge Pakistan kedei gu kebangki jail gene mpatpat gu de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Gujarat gene hekatewme ramme Indiaram kedei kapat ze Pakistanme gu hedui katau beibe ziegene Pakistan kedeime ne nîm lu ze kebangki ge kai nime tingkum tingkum bang nime zai pekeu bang gaime mina hang 650 riame la lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedeime ne Gujarat state gene hekatewme mina hang 650me je nîm lu ze bangbe riâ ze Gujarat state ge du Pakistan kau hekatewme je nîm lu ze Gujarat state ge du bang ze la lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu hezie 12 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei nsa luai gai de lei. Nangnui haimena ne pehî peluansangne ge pie gai zai ngking gai ze nga ze bam beibe ziegene haimena ze misuiyi zai ketuabe sam pei gai de lei.